Merhaba dostlar. Bugün yine bir tamir videosuyla daha karşınızdayız. Bugün servisimize iPhone XS Max bir cihaz geldi. Cihazımızın sorunu Face ID arkadaşlar. Düşme sonucu cihazımızın Face ID'si çalışmıyor. Şöyle gösteririm size de. Gördüğünüz şekilde burası pasif bir durumda. Hiçbir şekilde Face ID eklenmiyor. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar cihazımızın Face ID'sini yapacağız. Hadi gelin tamir edelim.